James Bond star Daniel Engvanga tuai ho zudora lu athan zok chhan asoifia. James Bond actor Daniel Engvanga tuai ho zudora lu athan zok na chan soifein tuai ho zudora chuan in sual boile in hnial boina a omlo tuk ani atih. Engvanga Sarah's XM Lunch with Bruce podcast a tholeni khan tiang hian asoi ngai thate tuai ho zudora kakal chen chan thatak pakhat chu insual buai angai lo thin wang ani ti in actress Rachel West pasal Engvanga Bruce buzi ashil ani. The No Time to Die star Engvanga kumsom nga pathuma upa chuan pathau thang thatak ani angin zudor pa ngaya akal chuan a insual buai ve fo ti asoi langa hei wang hian insual buai tlem na le buaina anep na mun tuai ho zu inna barakal chu athang jok ati ani. 007 star Engvanga le Anupui actress Rachel West te hi sangni som pakhata ani naya sangni som pariat kuma fanudu tak an shing ani. Anupui mutui lai chu chongkol rul lo tak achuktira atha awangin damchung tang tura shem ani. Kumha samay khan India pa chuan Anupui pomlai nge mai chu chongkol rul achuklum tir ti siat ani a achungchang chu korta ngai to ani hnu in damchung atang tura shem na pek ani. Suraj Kumar chuan Anupui uchwa chu in nei thuam chom peche turin aphut luya Anupui baka Anupui chung tengei po tha avoti police te chuan ansoi thojan ni khan court chuan thu chwa siamin Suraj Kumar hian Anupui chu amotil laina khuma chongkor rul lo tak mai chu achwa rewak lo nuwa achuklum zuita ani arwang hi rul achuknu ni liam nuwa apasal nen anmut na pindan chunga chhar ani. Van duaina tok tu uchwa chung te chuan anfanu chu rul chu kawanga thi ani ti anring hel ngala achan po ama in uchwa chu rulin alo chukle to wang ani. Police ten ucha thi dan chu an han chui chianga voi ni rulin achuk to na a yan rulin voi ni achuk to na a hian apasal Suraj Kumar chu mo phurtu ber ani ti ansha chhuakta ani. Prosecutor chuan heng ang case hi thilwang tak ani awangin poikhoi tu Suraj Kumar chu thiturin achung thua anrel zuita ani. Poikhoi tu Suraj chu athil ti swalian tak awangin cheng nuai nga choi turle damchung voi ni lungin tang turin court chuan ashem zuita ani.